Cucu. Tere! Täna on 26. november ja homme hommikul seisab minu kaasale ees väga tähtis päev. Ta läheb oma esimesse proovi mängima Juliat. Julia on kõikide noorte näitlejannade unistuste roll. Nad näevad öösi tund sellest rollist. Mina olen siin täna operaator, assistent, abistaja osas. Ja kohe praegu peaksite te nägema stseeni, mille tegevus toimub rõdul. Läks. O Romeo, miks oled Romeo? Kas kuulan veel või vastan sellele? Läks. Vaid sinu nimes enda vaenlast näen. Sa selletagi iseendaks jääd. Loobusest, mis pole sina nimest. Ja selle eest mind võta tervel. Võtan sõnast sul. Mind hüüa armsaks. Ristin ümber end ja sellest peale pole enam Romeo. Kes oled mees? Tagasi, sa ei tohi ära kaduda, niimoodi ja uuesti. Võtan sõnast sul, mind hüüa armsaks, ristin ümber endi, sellest peale pole enam Romeo. Kes oled mees, kes komista töövarjul mu tunde valanguile? Nimepidi, ei tea, kuis peaksin tutvustama end. Ma vihkan oma nime, kallis pühaks, sest sinu kõrvus on ta vaenulik. Mu kõrv ei ole sadat sõnagi su suust veel joonud, kuid... Ei, miks? Ära muuda. Tüüt, see oli väga armas. Kõrv ei ole sadat sõnagi su suust veel joonud, kuid su häält ma tunnen. Kas pole Romeo sa ja ma pätti? Ei kumbki kaunis piiga, kui neid vihkad. Kuis tulid siia ütleja, mis jaoks, kui näeb siin mõni minu võimlane? Siia poole, tule järgi. Nii, mind kantsid üle armu kerged tiivad, sest armastust ei pea aga kivi müür. Kui näevad sind, siis nad su tapavad. Sinu silmis välgub suurem oht kui 20. mõõgas. Ööürt mul üll, kui sina mind ei armasta, las siis ma surem pigem nende vihast, kui et jätkan elu sinu armuta. Kes juhatas sind, et sa leidsid tee? Kes armastus mind saatis otsima? Öömask, sa tead, mu praegu varjab näo. Mu põsil muidu häbi õhetaks neist sõnust, mida kuulsid vast mu suust. Küll tahaksin ma olla kombekas, küll salata, mis öeldud salajas. Ei! Jumal aga viisakuse viis, kas armastad sa mind? Tean, ütled jah ja mina usun sind. Kuid petta võib ka vandudes, sest armutõotusi peab Zeuski naljaks vaid. Romeo. Kui armastad, siis ütle ausalt, eks? Tõda! Või kui mind pead liik kergelt võidetuks, teen kurja näo ja jonnin. Öeldes ei, et sa mind anuks. Väga hea. Jonni, näita, kuidas sa jonnid. Nii piilik. Edasi. Ja jonnin, öeldes ei, et sa mind anuks, muidu või teial. Tõtte öelda olen liialt armunud. Võib pidada mind kerglaseks, mu teki, kuid usurüütel. Olen siiram neist, kes kavaldades külmust eesklevad. Ehk pisut külmem paistnuks minagi, kui sa ei kuulluks minu teadmata mu siirast armupihtimust. Ent andesta ja ära kergluseks peandumust, mis pime öö tõi päevavalgele. Nii tõesti, nagu kastab õnnis kuu. Ei kuu nimel ära! Põgeneb tagasi rõdule, kiiresti. Laua peal on rõdu. Kuu nimel ära vannu, kuu on muutlik. Tal ketas iga kuuga muudab, kui ju niisama heitlik oleks, siis suar ma olen ise praegu kuuketa pealmängult, jah? Siis mille nimel? Ära vannu üldse! Või kui tahad, enda nimel vaid mu väikse ardapal... Mis sa teed nüüd? Ma näitan vahelduseks varbaid. Ära näita, mul on kõverad varbad! Ära vannu üldse! Või kui tahad enda nimel vaid... Kas sa saad? Näeta, mu väikse ardapal või jumalus, ma usun sind! Mu hinge armastus! Ära vannu! Oled küll mu rõõm, kuid öine sobing mind ei rõõmusta. Sensuaalselt jah. Nii kiire. Ennatu kui välgusähvak, mis kaob enne veel, kui jõuad öelda välkus. Arm, hea tööd. Mu vaikse tõndsalikust ja süda jagagu kui ühistrikust. Kas nii mind tasuta sa jätadki? Mis tasu võiksid täna saada veel? Su armutõotust oma vandist. Tantsin enne veel, kui palusid. Kui tahaksin, et jääks ta anda veel. Kas sa saad? Ta võtab tagasi, mis pärast küll. Et heldena teda veelkord kinkida. Vaid seda ihkan, mis mul juba on. Mu eldus on nii ääretu kui meri. Arm sama sügav. Antud rikkusest vaid kasvab rikkus, arm on lõpatu. Sa kuule näed.
Mu kallim. Hüvasti. Oota pisut, tulen tagasi. Oo, õnnis, õnnis öö. Kui teet on öö, siis kardan, et on unenägu see liigveetlev, et võiks olla tõeline. Kolm sõna, nii, jah. Filmin, nii, edasi, eks? Kolm sõna, kallis Roomeo, siis tõega hea tööd. Kui sinu armastus on aus ja sul on siiks abielu. Teata siis sa selle kaudu, kelle amm tuleb. Teata siis sa selle kaudu, kelle saadan kus ja millal toimub laulatus. Su jalge ette heid on oma õnne. Maailma lõppu järgen sinule. Gregorio, meie ei lase ennast mustata. Ei, sest muidu oleksime mustad nagu söepõletajad. Ma tahan öelda, et kui meid miilama aetaks, siis muidu ka kõrvetab. Kui kõrvetad, kõrvet sa ise. Ma kõrvetan kähku, kui jeegi mind taga kihutab. Just taga kihutama ei lase sa ennast kuigi kähku kihutada. Lasen küll, kui mõni Monteki koerakoon mind taga kihutab. See, keda taga kihutatakse, ei püsi paigal. Vappermees aga püsib, kui sind taga kihutada, paned sa ajama. Selle maja koerad kihutavad mind paigal seisma. Seisan selg vasta müüri ja see on igast Monteki mannist või muinist jagu. Seisan selg vasta müüri ja see on igast Monteki mannist või mehiksest jagu. See just näitabki, kui mannetu sa oled. Üksnes kõige mannetum otsib müürilt tuge. Õigus küll, just sellepärast surutaksegi naised, kes on nõdremad asjad ühte puhku vastu seina. Eks me stõukan Monteki sulased müürilt alla manni taga surun müüri vastu. Õigupoolest on nüüd ülis meie isandade, meie nende meesteenijad. Ükste puha! Küll ma veel näitan neile, mihukene kõrilõike ma olen, kui on tapeldud meestega, olen karm neitsite vastu. Torkan neil põlved läbi. Neitsitel põlved läbi? Jah, neitsitel põlved! Või neitsi põlve. Mõista, kuidas tahad. Mõistku seda need, kes seda omal nahal tunda saavad. Min, nad saavad omal nahal tunda senikaua, kuni mul jätkub jõudu püsti seista. Kõik teavad, et ma olen kõva käntsakas liha. Vaata, kui hea, et see pole kala. Kui see oleks kala, poleks sa mitte midagi muud kui kuivatatud tursk. Tõmba riistapuu välja, sealt tuleb Monteki mees. Minu riistapuu on väljas. Sina nori riidu, mina kaitsin selja tagust. Mida? Pöörad selja, paned vettu. Ära minuks seda karda. Oot, mis ma sinust kartma pean? Las olla õigus meie poole, las alustavad nemad. Põrnitsen neile mööda minnes otsa, võtku seda siis, kuidas tahavad. Ei! Kuidas julgevad? Ma näitan neile nippi, kuna selle niisema jätavad, on see neile häbiks. Kas näitate meile nippi, signore? Näitan nippi, signore. Kas näitate meile nippi, signore? Kas õigus on meie poole, kui ütlen jah? Ei ole. Ei, signore, ma ei näita teile nippi, ma näitan teile niisama. Kas teie norite riidu, signore? Riidu, signore, ei, signore! Kui aga norite, signore, olen teie käsutus, sest teile niisama tublit meest nagu teie. Aga mitte tublimat? Hästi. Ütle tublimat, siit tuleb meie isanda sugulane. Noh,
Ikka tublimad, signore, ikka tublimad. Te valetate! Mõõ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 õ
tea, mis teete. Kas? Võitled isa hirvetaja karjas. Benvolio. Ära. Ah, jah. Siin samas on su surm. Vaid rahu sobitan, kas jäta mõõk või aita lahutada mul neid mehi? Mõõk käes ja räägid rahust. Vihkan rahu, kui põrgud ja ma tekkisid ka siin. End kaitse hakkaks. Kas näitate meile nippi, signore? Ei, signore, ma ei näita teile nippi, ma näitan teile nii sama. Kas teie olite riidu, signore? Riidu, signore! Ei, signore! Ja panurite, signore, olen teie käsutuses, teil nii sama tublit meest nagu teie. Aga mitte tublimat! Hästi. Ütle tublimat, sealt tuleb meie isanda sugulane. Ikka tublimat, signore, ikka tublimat! Te valetate! Mõõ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 
Mõõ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 õ
Minge. See on minu tekst. See on minu teksti. Kui minge lahku, narrid. Kõik mõõga tuppi, te ei tea, mis teeb. Kas võitled isa hirveta jäänud karjas? Põlvaaja! Siin sama kutsu surnud. Ma ei rahu sobita, aga seda mõlt või aita lahutada mõni mehi. Mõõg käes on räägin rahust. Vihkan rahu. Kui põrgud, jagan tekisid ja siin. End kaitse arkliks. Kaks majakonda. Kumbki võrdselt auses Veroonas kauniseks, mis seal neid näe uut ülitargatavad vana maoses, mis naabri verre kastab naabri käe. Hei teie, mehed kiskid, kes kustutate tappa viha leeki tuiksoonest väljakeevast purpurjoast. Tortuuri ähvardusel heite käest, mis verres tilgub oma eksind relvad. Kui veel kord tänavaide mässate, te elu tasub rahu rikkumise. Surma ähvardusel kõik lahkuge! Kus see loom jääb? Kes nägi teda? Sinu tekst. Tund aega enne emand veel, kui idas kuldaknast piilus jumaldatud päike. Kuldaknast piilus jumaldatud päike. Jah. Kurb meel mind välja jalutama viis. Jah. Mis laiub meie linnast lääne pool. Au aja randeste poja nägi. Ma lähen esin kuita. Mis siin? Jah. Head päeva algust. Kas on päev nii noor? Lõi 9. Kurb veniv tunnivoor. Mis kurvastus teb ajas on nii pikaks? Mul puudub see, mis teda lühendaks. Sarmastus. Ei. Vaid selle arm, kes minu armu süütas. Siis armastus. Ei. Kui hullete armastus, mis näib nii hell, on tõeliselt nii julm ja kalt. Kui hullete arm, kes pime näib, kes seotud silmisigi kindlalt käib. Kus sööme lõunaude? Kes siin kakles? Jää vastama, ju kuulsin kõik! Siin möllab vaen, veel enam armastus. Oo, mässab armastus, oo, armu vaen. Arm, see on kui suits, mis tõuseb üles ohkeis, kui selgib. Sära silmis õnne rohkeis, kui sumbub meri murepisarest. Mis on ta muu? Aga ma ei oska ka rohkem. Nüüd alles hakkas tulema! Ei oska rohkem. Head aega, sõber! Ei, meil on sama tee. Kui nõnda läheb mulle haiget tee. Ei tea, olen kaotanud end. Ei ole ma nüüd Roomeo, ei tea, kus viidid ka. Et ütle, kes su armastatu on? Kas ütlen ägades? Miks ägades? Ütled, ka kes? Aimabe meel, et miski, mis veel kõrgub tähtedes. Kohutaval kombel põrkab kokku me öiste rõõmudel.
See oli ööbik, mitte lõuke. Mis moodi kohkusite õrnast hõikest. Ta laulab ja siis jääb granaadipuun. Ma arvan, see musu mind, see oli ööbik. See oli lõuke koidukuulutaja. Ja mitte ööbik. Näe, mis moodi puhteviirks ajal kadedana pilvi hajutab. Ööküünnad kustuvad ja reibast päev mäeharjal seisab kikivarvul. Kui lähen elan, siin pead surema. See kiirgus pole päeva kiirgus veel, vaid meteoor, mis päikse hingusest öös sündinud on sulle tõrvikuks, et valgustada mantuasse teed. See pärast jää veel pole minna aeg. Siis võetagu mind kinni tapetagu. Jääb süda rahule, kui see su soov. See pole lõuke, kelle hõisetest peakohal kõrgel kajab taeva võin. Soov jääda suurem on, kui lahkuda. Surm tule! Nõnda soovib Julia. Ja mu hing, see pole päev veel vestkem juttu. Seda stseeni ei mängita üldse nii, sa oled täiesti andetu näitleja. Näita siis ette, kuidas mängitakse pusti. On küll, aga siit page ruttu. See lõuke, kes nõnda võltsib viisi ja ebakõla kriiskab kimedalt. Lõul öeldakse, on lahke lõõritus. See pole tõsi, meita laulab lahku. Nüüd mine, päev on juba ukse ees. Öö pimedusmaad võtab südames. Siis aknast sisse päev ja välja elu. Jää hüvasti. Üks suudlus veel siis ka on. Nii lihtsalt läksidki. Mees, isand, armsam. Mis sa teid? Pean sinust teateid saama iga tund. Oon nüüd minutiski nii palju päevi. Nende arvutades on mul küll aastaid ohtrasti, kui taaskord kohtume. Jää hüvasti. Ei jää mulle ühtki juhust võidmata, et saata sulle tervisi mu arm. Kas usud siis, et veel me kohtume? Ma olen kindel. Kord neid piinu veel me meenutame naeratusega. Minul kurja eemab hing. Kui vaatan, arvan nägevad, kui koolijad süngi haua põhjas sind. Kas petab silm või on see kahvatus? Kas sina, kallim, paistad kaamena? Joob kurbus vere põsit. Oo, saatus! Sind on hüütud heitlikuks. Ole heitlik, jah! Julia! Tere! Aaaaaah!
Viivalt. Pere, Julia! Paris. Julia. Ben Lorenzo. Julia. Tere. Ja Pietro. Ja Pietro. Mercutio. Julia. Benvolio. Julia. Gregorio. Julia. Ben Lorenzo. Julia. Oh, yeah. Julia, tule siia. Mis on? Kes kutsub mind? Su ema kutsub, üks asi on. Te minge viivuks siit, meil tuleb salajut. Ei! Arel, jäägi on hea, kui meie juttu kuulete. Oh, see laps on kenakese seas. Ma hea pean öelda tunni pealt. Saab varsti 14. 14? Joo, võin anda hambad suus, tehki neli, mul neid jäänud ongi. 14 ta saab. Kui palju jääb veel aega lõikuspühani? Kaks tubli nädalat. Kas tubli kehva, kuid kõigist pühadesse laastel just lõikuspüha õhtul? Saab ta 14. Mu oma tütar just niisama vana oli. Nüüd on mu tütar taevas. Liiga hea ta oli minu jaoks. Issam, kõik on meeles, mu tütar oskas juba seista. Ah, mis ma räägin, ta jooksis palki, paterdas. Päev varem just ta kukkus katki pila ja muttis kibedasti. Ja siis mu mees raudale, ta oli mul üks lõbust mees. Tõstis lapse maast, mis ütles ta, kas sa kukud näoli maha, saad targemaks, siis kukud selgi, eks juurike. Ja püha ema nime, laps, nüüd jätiski ja ütles, jaa. Ma palun jätta. Ja ma jätan. Aga nüüd näed, kuidas mõnikord saab nalja ausõna, kui elaks 1000 aastat. Ei unuks see, eks juurike ütleb mees ja kelmik jääb vaik ja ütleb jaa. Nüüd vaiki sinagi, ma mõtlen tõega. Ja ma lõpetan. Näid kaja maailma. Laps jäi täitsa vait ja ütles jaa. No ometi tal oli otsal muhk. Nii suur kui noore kukke muna, rank vabise väike nutis kibedasti. Mis ütles mees? Kas sa kukkud näoli maha? Kukkud segi. Kui suureks saab? Ma lõpetun. Issalt, kui seda kaunis lastor mehel näen, on minu seda rauk. Mehe, just mehest tahtsingi ma kõneleda, mu tütar Julia. Mis arvad sa nüüd, mehest? Ma pole sellest aust veel undki näinud. Aust? Ausõna? Oleks ma ta amma ütleks, et minu nisast on see tüdruk tarkusti olnud. Mida ma mõtle sellele? Siin on saanud emaks, sinust nooremaidki auväärseid daame. Kui ei peta mälu, sain sinu emaks just see sama seas. Teen lühidalt. Sind, Vapper, Graf Paris, tahab kusida. Ütle välja, meeldib sulle Paris. Loe läbi tema noore palgeraamat, kus rõõmu tõotab ilu enda sündides. Ma tahan, et su kõik meil jootel peatuks, mis kokkuvõttes teevad sisu peatuks. Nii kõik, mis temal on sinuga. Koos temaga sa vähemaks ei saa. Kus vähemaks, teeb ikka täidlasemaks mees. Ta on täismees. Mees kui vahanuk. Ta lõis. Lõis, mis sõis. Ja välja. Võid sa teda armast. Kui näidab ta head meelt mu silmapaaris, kuid nooltele mu silmis teie nõu, vaid määrab lennuhoo ja löögijõu. Hea laps, tee nii, et su õnne päevad su õnne öödes oma järge näevad. Signora, külalised on kohal, õhtusöök on laval, teid küsitakse, amme neetakse, saaks maapukia. Kõik on meele heitel, palun tulla. Jah.
Näe. Mis ütles ta, kas kukud silmili, saad targemaks, siis kukud selili, eks juulike. Ja püha ema nimel laps nutu jättiski ja kostis jah. Nüüd näete, kuidas mõnikord saab nalja. Tõesõna, kui elaks 1000 aastat veel, ei unuks see, eks juulike mees ütles. Ja kelmike jäi vait ja kostis jah. Eks ole? See on nagu silmili, selili, nalja ja jah. Kapuleti. Julia. Julia, esmalt. Seepärast jää, veel pole minna aeg. Seepärast jää, veel pole minna aeg. O Romeo! O Romeo, miks sa oled Romeo? Sa salga isa keeldu oma nimest või kui ei taha, vannu mulle armu. Ja kapulekiks kauem ei jää. Kas kuulan veel või vastan teile? Su nimes, üksnes oma vaenlast näen. O muuda nimi, sest mis on Montegi? Ei käsi, jalg, ei küünarvars, ei nägu, ei ükski inimihu osake. Mis see nimi loed? Noh, mis see nimi loed? See mil nimeks Roos, teist nime kandes lõhnaks sama hõrgult. Siis, kui haua võlli suletuna märkan enne veel, kui Romeo mind tuleb päästa. See on jube mõte. Kas ei lämmata mind see haua võlv? Mil haisev suu ei neele värske tõhku nii, et lämbun. Ega näegi oma Romeot. Kuu nimel ära! Vaad. Sõtaks selle ka kuu nimel ära vannu. Siis mille nimel? Ära vannu üldse. Või kui siis enda nimel või? Oomu harga vannu. Ei. Ära vannu üldse. Oled küll mu rõõm, kuid see öine sobing mind ei rõõmusta. Eks ole? Ära vannu üldse. Oo, tule öö. Tule lahke öö, sa kainelt musta riietatud emand. Ja õpeta, kuis võita kaotades, kui mängus on 2 süütust korraga. Mu pelglik veri peksleb põskades. Nii võõras veel, nii arg on armastus. Oo, õnduspuss! Jah. Siin on su kukk. Et kirkaks öö, mu kohal hõljudes kui taeva enda saadik. Arm see on kui suits, mis tõuseb üles ohkeis, kui selgib sära silmis õnne rohkeis, kui sumbub meri mure pisaraist. Kui hulled armis näib nii hell, võib tõeliselt nii olla julm ja kaik. Kuid mis arvad sa mu kossadest? Eks seda, mis ma ikka arvanud, maailm on talle. Alles võõras. Ei ole 14 aastat täis. Veel nooremad on maitsnud ema õnne. Kuid varis. Te võike tütrest süda ise. Mu lapse soov saab toeks mul nõustumise. Kui tema soovi teiega end liita. Ma
Ma võin ta valikut vaid rõõmsalt kiita. Ma annan homme peo, kui see on mu tava, ja rohkelt kokku kutsuda mul kava on kalleid kokku. Tuleb rohkem veel neid teie võrra, on mul küll hea meel. Mu kehvast majas tuhmi taevad, Helki, sel ööl hulk maiseid tähti heidab Helki. See, kui näita talle nippi, torka tal põlv läbi, kõik teavad sellet kõva käntsakas liha. Teid tervitan mu härrad! Oli aeg, mil väntsin maiski minagi ja võisin daami kõrva sosistada lood. Mil oli meenuks on möödas, Meid tervitan! Pildimehed, olgu juurde! Saad on see neiu tüüpake! Kellid, tõmmate laua tahti, tuuge külla juurde! Hämus on su sisse ärk, mu ookeani meri. Jätid muga hüvesti. Ciao, bambino, sorry! Kursi päält lõid välja.